Croeso i'r newyddion diweddaraf ac Adroddiad Blynyddol Gweledigaeth 2025. Rydym yn awyddus i gymunedau, deimlo ein bod yn gefn iddynt, gallu dweud am yr hyn sy'n cael ei ddarparu ar ei cyfer yn lleol, a theimlo bod ganddyn rhan bwysig i'w chwarae yn y dasg o gyflenwi gwasanaethau lleol, bod yn agored gyda'r trigolion a'i cymunedau, ymroi i ymgysylltu'n ystyrlon. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Lansiwyd menter tair tref cyntaf Powys, ddwyn ynghyd Llandrindod, Llanfair y Meallt a Rhaeadr-Gwy. Byddant yn cydweithio bydd eu cymunedau, yn annog pobl i gefnogi ei gilydd a'u cymuned, a bydd 2 swyddog datblygu yn cael eu clusnodi i gefnogi'r trefi. Fe wnaethom lansio loteri cymunedol ar-lein, gyda thocynnau yn costio £1. Bydd 60 ceiniog yn mynd tuag at achosion da lleol. Dyma'r cyntaf o'i fath yng Nghymru. Fe wnaethom gynnal adolygiad o adeiladau yng Ngogledd Powys, gan gynnwys cydleoli llyfrgell y Trallwng ac amgueddfa Powysland, sydd bellach yn cynnig ei gwasanaethau dan yr un to. Lansiwyd prosiect Caru Eich Cymuned, sef dull cynhwysfawr o reoli stadau, mewn modd a fydd yn helpu pobl i fwynhau eu cartrefi a'u cynefin. Mwyn gwneud ein cynlluniau ddigwydd, rydyn ni hefyd wedi bod yn canolbwyntio ar wellau'n prosesau a'n gweithdrefnau mewnol i greu sefydliad effeithiol a modern. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Rydyn ni wedi mynd ati i groesawu gweithio ystwyth lle bo modd, sy'n golygu nad oes gan staff ei mannau gweithio unigol bellach, ac sy'n ein galluogi i ddefnyddio mannau gweithio ac adeiladau mewn ffordd well. Cwblhaodd 143 aelod o staff gwrs cynefino ym meysydd arweinyddiaeth, rheolaeth a hyfforddi a mentora. Rydyn ni wedi lleihau maint yr uwch dîm rheoli o 24 swydd rheoli i 16. Aeth 12 prosesau gwe yn fyw, fel ei bod yn rhwyddach cyrraedd gwasanaethau ar-lein, enghraifft gwneud cais am gasglu gwastraff o'r ardd neu ddod o hyd i'ch ysgol agosaf. Rydyn ni wedi prynu cyfrwng ymgysylltu newydd, sef Citizen Space, mwyn gallu ymgysylltu'n well â'n trigolion. Dweud, erbyn hyn gall trigolion Powys ofyn cwestiwn mewn cyfarfod o'r cyngor sir. Mae wedi bod yn her, ond rydyn ni wedi cyflawni hyn ac wedi llwyddo i wneud arbedion ar yr un pryd. Felly diolch i chi am weithio gyda ni a pharhau i gynnig eich adborth.